Ӧӧркі Чӧп депутаттарының 48-ҷі сессиязында республика пазының пастағы орынҷызына Андрей Новосёлов чарадыл парды. Ол ирткен чылда Хакасиязар айланып, правительствода тоғызын узаратхан. Ол чарытхы, аал хонии паза пасха даа сурығлар ӱчӱн нандырча. Амды тоғызы улам алых парыбысты. Виктор Зиминнің оң холы полар. Кӱскӱде Хакасияда тӧрт аймах синінде, ол санда регион пазына паза Ӧӧркі Чӧпсер табығлар иртерлер. Сағам ӱн пирҷең пір кӱнге тимненіс пасталыбысты. Сессияда ідӧк Хакасия прокурорына наа кізі турғызылды. Александр Кондратьев Челябинск облазынаң килче. Сағам улуғ регионның прокуроры орнын постхалах. Депутаттар аны пір ӱннең чарадыбыстылар. Рекомендация уже ол алыл парған, что пісте Хакасия будет наа прокурор полар. А піс аны кӧргебіс, аның кандидатураны комитетте, комиссияда кӧргебіс, ол чох полған, но всё равно піс аның кӧріп, аның послужной список, хайда тоғынған, кӧргебіс. И уже званиені аның генерал-лейтенант тоғынчам, это, и піс сағынчам, что и Челябинская областьтың, пістің Хакасия ханҷа улуғ, я. Мин сағынчам, что опыт пар аның тоғынар мағат. А то уж піс прокурор чох, ханҷа чуртап парибыс, я. Прокурор кирек. Сессияда прай 19 сурығ ӱзӱрілген. Тӧрт закон проекті республиканың паза имнег страхование чыындызының ирткен чылдағы паза пӱӱлгі бюджеттерінең палғалыстығ полған. 2017 чылда Хакасия бюджетін толдырып алар ӱчӱн улуғ тоғыс апарылған. Республиканың позының парызы 18 миллиардты асхан. 2016 чылның хыринда 15 процентке ӧзіс таныхталған. Ахчаның кӧбізі чардығы парысха налог сылтаанда кірген. Хорадығларны алза, 18 миллиардха чағын ахча социальнай сурығларны пӱгерге парыбысхан.